Mis on homöopaatia? Homöopaatia on looduslik raviviis, mis on rohkem kui 200 aastat vana. Homöopaatia käsitlus on holistiline, mis tähendab seda, et meie kehatasand, meie mõistuse tasand, meie hingetasand, meie emotsionaalne keha, nad peavad olema üks tervik ja omamoodi tasakaalus. Võib öelda ka, et täiuslikus harmoonias või miks mitte jumalikus harmoonias. Ja homöopaatia lõi Samuel Hahnemann, kes õppis arstiks, kuid talle ei sobinud see, et raviviisid põhjustasid kõrvaltoimeid. Ja ta hakkas õppima Hippokratese õpetusi, mille tulemusel ta avastas seaduspärastuse, et kui ravimtaimi, mineraale lahjendada ja loksutada teatud süsteemi järgi, ehk siis potentseerida, siis puuduvad kõrvaltoimed, aga ravimid on tunduvalt tõhusamad. Ja see on võimalik selle tõttu, et vesi, mida kasutatakse nendes lahjendustes, vesi on bioaktiivne aine ja selle tõttu homöopaatia toimibki. Ja nii hakkas Hahnemann tegema ainete katsetusi, ehk siis terved inimesed hakkasid katsetusi läbi viima. Nad hakkasid homöopaatilisi preparaate, neid aineid ise võtma, kuigi nad olid terved. Ja neil ilmnesid sümptomid, mis dokumenteeriti ning pandi raamatusse, mille nimeks on Materia Medica. Nii moodustusid kõikidest ainetest ainepildid, mida me täna homöopaatias kasutame. Ja nii tuligi välja homöopaatia üks peamisi printsiipe. Homoios tähendab kreeka keeles sarnast ja paatos tähendab kannatust ja siit tulebki see teada-tuntud põhimõte homöopaatias, et sarnane ravib sarnast. Ja ma toon näite. No oletame, et meid sutsab mesimumm. Siis võib tekkida suur punane paistetus, kuumav paistetus. Ja kui me võtame homöopaatilist mesimummu, siis paistetus hakkab alanema. Kuid see pole veel kõik. Näiteks mõnikord võib ka ilma mesimummu sutsuta tekkida inimesel paistetus, samamoodi kuumav ja punane. Ja ka siis on väga hea võtta mesimummust tehtud ainet. Või näiteks sibul. Kui me hakime sibulat, siis väga paljudel hakkavad silmad vett jooksma ja ka ninast võib tilkuda vett. Lisaks silmad sügelevad ning teinekord võib isegi aevastada. Siis on olemas meil homöopaatiline sibul, mida on väga hea kasutada siis, kui inimesel on näiteks heinapalavik või algab tal mõni viirus niimoodi, et silmad kipitavad, jooksevad vett ja nina jookseb vett. Homöopaatia tegelikult ei ravi, vaid homöopaatia stimuleerib keha ise tervenema. Meil kõigil on olemas ise tervenemisvõime, kuid mõnikord on seal mõni takistus ees. Me vajame lihtsalt sellist väikest tõuget või toetust või stimulatsiooni. Keha saaks hakata ise tervenema. Potentseerimise teel tekkinud homöopaatilistesse ainetesse nanoosakesed, mis tõttavad appi. Või kui natukene lihtsustada, siis võib öelda, et homöopaatiline aine on nagu sosin, mis sosistab just sellele sageduskehale täpselt seda, mida tal on vaja teada.
Homopaatiline aine toob justkui tõe nähtavale, selle tõe, mida me ei ole osanud näha. Kas siis alateadvusest koorub välja mõni tõde või sosistab homopaatiline aine keharakkudele, et nad peaksid hakkama taastuma. Ja mõnikord tuleb see sosin ka näiteks meie emotsionaalkehasse, kus ta sosistab, et võib-olla ei olegi vaja mõnikord üle reageerida ning saab ka teistmoodi probleeme lahendada. Seega on homopaatias nii palju, mida armastada ja mille vastu huvi tunda. Aitäh kuulamast! Särtsu andis videole kass nimega Sassu.